Dalam kehidupan sehari-hari, tanpa disadari, refleks batuk dan bersin sering terjadi. Dilihat dari kesehatan, batuk dan bersin memiliki etiket tersendiri. Tanpa memandang apakah batuk dan bersin tersebut disebabkan oleh penyakit menular atau hanya refleks pertahanan tubuh dari benda asing atau iritan. Berikut adalah etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Jika memiliki gejala batuk atau bersin, pakailah masker medis. Jika tidak memiliki masker medis, saat batuk, gunakan tisu, lalu buang ke tempat sampah. Setelah batuk atau bersin, segera cuci tangan dengan sabun dan air mengalir. Atau menggunakan pembersih tangan berbasis alkohol. Jika tidak memiliki tisu dan masker, saat batuk atau bersin, tutupilah dengan lengan atas bagian dalam. Etika batuk memiliki satu tujuan, yaitu untuk mengendalikan penyebaran infeksi pada saat kita batuk maupun bersin. Etika batuk dapat kita terapkan di mana saja, dan jangan lupa untuk menggunakan masker. Mari kita sama-sama menerapkan etika batuk, dimulai dari diri sendiri menuju Indonesia sehat. Terima kasih.